Despierta España, que no te engañe. El nacionalismo es racismo. España tiene dos grandes problemas a nivel político. Uno es el socialismo imperante, que nos está empobreciendo poco a poco, pero de forma constante, desde hace al menos 20 años. Y otro es el nacionalismo. Un nacionalismo identitario, colectivista y excluyente, cuyo origen no es otro que el racismo y la xenofobia. Hoy hay elecciones en el País Vasco y al margen del partido concreto que resulte vencedor en las urnas, ya sea PNV o ya sea Bildu, lo único cierto es que, una vez más, vencerá el nacionalismo. La suma de estas dos formaciones supera ampliamente la mayoría absoluta en el Parlamento foral, a imagen y semejanza de lo que también sucede en Cataluña, donde las fuerzas nacionalistas, ahora ya abiertamente separatistas, lideran la representación social y política en esta región. Y es un problema, porque el triunfo del nacionalismo es la derrota de la convivencia libre y pacífica entre españoles, al tiempo que menoscaba la igualdad ante la ley, pilar básico de toda democracia liberal, y debilita el Estado de Derecho. El nacionalismo que sufre España, que nada tiene que ver con el patriotismo en cuanto a defensa de unos valores compartidos, no solo pisotea derechos y libertades del individuo, sino que rezuma odio, división y confrontación. Y es lógico que sea así. Esa, y no otra, es su verdadera razón de ser, puesto que el nacionalismo nace, crece y se consolida en torno a una identidad colectiva que, por fuerza, precisa de un tercero, un enemigo común a batir, al que culpar de todos los males. Y esa identidad colectiva puede ser lingüística o religiosa, pero también étnica o racial, que es justo el caso del nacionalismo vasco y catalán. A veces se olvida, increíblemente se olvida, que la raíz, el origen de estos nacionalismos autóctonos es profundamente racista. Veamos. El padre del nacionalismo vasco, Sabino Arana Goiri, fundó el PNV en 1895. Y una de sus motivaciones para meterse en política fue su profundo rechazo a la industrialización de las provincias vascas, pero no para cuidar el medio ambiente, sino para frenar la llegada de trabajadores del resto de España, es decir, para evitar la contaminación de la pura y original raza vasca. El nacionalismo vasco, al menos en su origen, era tradicionalista, sí, y también católico, pero igualmente racista y xenófobo. Y para comprobarlo basta con repasar algunas de las perlas que dejó tras de sí el propio Arana en sus numerosos escritos, cuyo pensamiento se resume en dos postulados básicos: racismo y odio a todo lo que huela a España. El racismo nacionalista vasco por boca del propio Arana. Perla número 1. Vuestra raza, singular por sus bellas cualidades, pero más singular aún por no tener ningún punto de contacto o fraternidad ni con la raza española ni con la francesa, que son sus vecinas, ni con raza alguna del mundo, era la que constituía vuestra patria Vizcaya. Y vosotros, sin pizca de dignidad y sin respeto a vuestros padres, habéis mezclado vuestra sangre con la española o maqueta. Os habéis hermanado y confundido con la raza más vil y despreciable de Europa, y estáis procurando que esta raza envilecida sustituya a la vuestra en el territorio de vuestra patria. Perla número 2. Si los apellidos son euskéricos, el que los lleva es vasco, pero si no son euskéricos, el que los lleva no es vasco. Perla número 3. Mézclanse las sangres, y porque de la sangre se alimentan el corazón y el cerebro, truécanse los sentimientos y se funden las ideas en torcida amalgama que aborta en consecuencia las aberraciones que hoy deploramos. Y como todo buen racismo, el vasco era muy superior al resto. Por esa misma razón, Arana, entre otras sandeces, decía que el vizcaíno es de andar apuesto y varonil, el español o no sabe andar o, si es apuesto, es tipo femenil.
La fisionomía del vizcaíno es inteligente y noble, la del español inexpresiva y adusta. El vizcaíno es nervudo y ágil, el español es flojo y torpe. El vizcaíno es inteligente y hábil para toda clase de trabajos. El español es corto de inteligencia y carece de maña para los trabajos más sencillos. El vizcaíno es laborioso, el español perezoso y vago. El vizcaíno no vale para servir, ha nacido para ser señor. El español no ha nacido más que para ser vasallo y siervo. El español apenas se lava una vez en su vida y se muda una vez al año. El español necesita, de cuando en cuando, una invasión extranjera que lo civilice. Y claro, si la raza vasca es tan superior y la española tan baja y deleznable, el odio hacia España y los españoles no solo es lógico, sino que es obligado. De nuevo, Sabina Arana. Nosotros odiamos a España con toda nuestra alma, mientras tenga oprimida nuestra patria con las cadenas de esta vitanda esclavitud. No hay odio que sea proporcionado a la enorme injusticia que con nosotros ha consumado el hijo del romano. No hay odio con que puedan pagarse los innumerables daños que nos causan los largos años de su dominación. Si a esta nación latina la viésemos despedazada por una conflagración intestina o una guerra internacional, nosotros lo celebraríamos con fruición y verdadero júbilo. Para amar el euskera, tenéis que odiar a España. Entre el cúmulo de terribles desgracias que afligen a nuestra amada patria, ninguna tan terrible como el roce de sus hijos con los hijos de la nación española. Aquí padecemos muy mucho cuando vemos la firma de un Pérez al pie de unos versos euskéricos. Oímos hablar nuestra lengua a un cochero riojano, a un liencero pasiego o a un gitano. O cuando al leer la lista de marineros náufragos de Vizcaya tropezamos con un apellido maqueto. Si nos dieran a elegir entre una Vizcaya poblada de maquetos que solo hablasen el euskera y una Vizcaya poblada de vizcaínos que solo hablasen el castellano, escogeríamos sin dudar esta segunda, porque es preferible la sustancia vizcaína con accidentes exóticos que pueden eliminarse y sustituirse por los naturales, a una sustancia exótica con propiedades vizcaínas que nunca podrían cambiarla. Si algún español se ahoga y pide socorro, contéstale niz ez dakit erderaz, no sé español. En odio al español como invasor andamos muy cortos los vizcaínos patriotas de hoy, comparados con aquellos de otros siglos que en su idioma llamaban extranjeros a los españoles y los recibían a flechazos y a tiros. Y llegados a este punto, algunos dirán, bueno, pero esto es cosa del pasado, ideas de hace un siglo. Pues lo cierto es que no, o no tanto. Xavier Arzallus, presidente del PNV hasta 2004, dijo, entre otras cosas, lo siguiente: en Europa, étnicamente hablando, si hay una nación, esa es Euskal Herria. Yo no soy racista, yo prefiero a un negro que hable euskera que a un blanco que lo ignore. No estoy diciendo que los vascos tengan derecho a quién sabe qué supremacía. La cuestión de la sangre con el RH negativo confirma solo que este pueblo antiguo tiene raíces propias, identificables desde la prehistoria, como sostienen investigaciones de célebres genetistas. Hasta aquí, algunos ejemplos palmarios del racismo vasco. ¿Pero qué pasa con el catalán? Pues más de lo mismo, solo que con otra lengua y otro acento, pero idéntico odio hacia España y los españoles. En los años 30, cuando Lluís Companys de RC mandaba en Cataluña, nacionalistas célebres como Pompeu Fabra, Jaume Pi Sunyer o Batista y Roca querían crear una especie de sociedad eugenésica catalana para proteger la raza de la contaminación española, y entre otras lindezas decían que ahora que Cataluña vuelve a recobrar su personalidad política, se ha de procurar que toda la estructuración social y económica de nuestro pueblo se base firmemente sobre una población creciente y sana, homogénea en cuanto al sentimiento patriótico y con una clara visión de los destinos de nuestra patria. Aunque no podemos dirigir o controlar la mezcla de razas, no deberíamos permanecer desprevenidos ante las posibles consecuencias. Tendríamos que ver cuáles serían las características de los nuevos catalanes descendientes de inmigrantes o producto de mezcla.
Han de colaborar en esta tarea humanitaria y patriótica de asentar las bases científicas de una política catalana de la población, coordinar la búsqueda de los medios adecuados de defensa de nuestra raza. Y no, una vez más, todo esto no es algo del pasado. El racismo forma parte de la naturaleza misma del nacionalismo catalán. Ejemplos hay muchos. Jordi Pujol, expresidente de la Generalitat. El hombre andaluz no es hombre coherente, es un hombre anárquico, es un hombre destruido, es generalmente un hombre poco hecho, un hombre que hace cientos de años que pasa hambre y que vive en un estado de ignorancia y de miseria cultural, mental y espiritual. Si por la fuerza del número llegase a dominar, sin haber superado su propia perplejidad, destruiría Cataluña, introduciría en ella su mentalidad anárquica y pobrísima, es decir, su falta de mentalidad. Marta Ferrusola, esposa de Pujol. Mis hijos no podían jugar en el parque cuando eran pequeños. Me decían, madre, todos son castellanos. Oriol Junqueras, de RC. Los catalanes tienen más proximidad genética con los franceses que con los españoles, más con los italianos que con los portugueses y un poco con los suizos, mientras que los españoles presentan más proximidad con los portugueses que con los catalanes y muy poca con los franceses. Curioso, decía Junqueras. Quim Torra, expresidente de la Generalitat con Junts, calificaba a los castellanohablantes como carroñeros, víboras, hienas, bestias con forma humana que destilan odio. Pero hay más. Esto mismo decía en 2020 Anna Erra, de Junts, actual presidenta del Parlamento catalán. Cada vez será más difícil que el catalán crezca. Tenemos que concienciar a los catalanes autóctonos para que los que han nacido fuera aprendan el catalán y poner fin a la costumbre, muy presente en determinadas zonas del país, de hablar en castellano a cualquier persona que por su aspecto físico o por su nombre no parezca catalana. Ya hace apenas unos días, Sílvia Orriols, jefa de Alianza Catalana, otro partido independentista, admitía abiertamente la existencia de una raza catalana. ¿Qué es el pueblo catalán? Bueno, es una identidad, una nacionalidad, somos un grupo étnico. ¿Es una raza? ¿Existe la raza catalana? Raza como concepto étnico, lingüístico y cultural, evidentemente. Somos una etnia que compartimos una singularidad, que compartimos una misma historia y pues unos mismos valores, una misma ética, ¿no? Por tanto, somos un pueblo diferenciado del resto. Per tant, som un poble diferenciat de la resta. Esto es el nacionalismo vasco y catalán explicado por los propios fundadores y líderes nacionalistas. Una ideología colectivista y excluyente que divide y enfrenta a la sociedad y que, sobre todo, odia al que es diferente, al que viene de fuera, al que no pertenece a su etnia, a su raza, a su nación utópica, imaginaria e irreal. Hoy hay elecciones en el País Vasco y no ganará el PNV y no ganará Bildu. Ganará de nuevo el nacionalismo, ganará de nuevo el racismo.